Ырӑ вӑхӑт тӗлне, хаклӑ телекуракансем! Тӳрӗ эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен» кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Паянхи кӑларӑмра. Халӑхсене пӗрлештерекен ӑсталӑх. Чӑваш Ен мухтавлӑ ентешӗмӗр Максим Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери опера фестивальне хатӗрленет. Пулӑшу панӑ, пулӑшусӑр тӑрса юлнӑ. Сусӑр чӗрчуна сиплекен Умка фонд панкрута тухас хӑрушлӑхра. Пӑр ҫинче баскетболла Шупашкар хурчкисем Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва ҫӗнтерӳпе пуҫларӗҫ. Кӑҫал 9 уйӑхра республикӑн пӗрлехи бюджетне 31 миллиард ытла тенкӗлӗх пурнӑҫланӑ. Хамӑрӑн тупӑш 19 миллиарда яхӑн хушӑннӑ. Иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан ӳсӗм 4%. Кун пирки республикӑн финанс министрӗ Светлана Енилина паян правительство ҫуртӗнче Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Министрсем бюджет мӗнлерех пурнӑҫланса пынине тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен хыснине кӑҫал иртнӗ ҫулхинчен ытларах тупӑш килнӗ. Ку енӗпе федерацин Атӑлҫи округӗнче эпир малтисен ретӗнче. Сӑмах май, бюджетри укҫан пӗр пайне хамӑр пухатпӑр, тепӗр пайӗ Раҫҫей хыснинчен килет. Вӑл ытларах федераци тытӑмӗсенче тӑрӑшакансене шалу тӳлеме, ҫӗршыв шайӗнчи тӗрлӗ программӑна пурнӑҫлама каять. Республика бюджечӗ вара ытларах социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑна аталантарассипе ҫыхӑннӑ. Ҫапла майпа хыснари мӗнпур укҫан пысӑк пайӗ вӗсене пурнӑҫа кӗртме каять. Бюджетри укҫа унччен ытларах Сывлӑх сыхлавӗн министерствине тивнӗ пулсан, халӗ Вӗренӳ министерствине. Кӑҫалхи 9 уйӑхра сиплев ӗҫне пурнӑҫлама пӗр миллиард тенкӗ ытла, вӗрентӳ тытӑмне аталантарма вара 9 миллиарда яхӑн укҫа тӑкакланӑ. Ҫакӑ ачасене пӗлӳ парассинче чылай ҫӗнӗлӗх кӗртнипе ҫыхӑннӑ. Пӗтӗмӗшле республика Пуҫлӑхӗ кӑҫалхи бюджетпа кӑмӑллӑ пулнине, малашне те Чӑваш Ен хыснин тупӑш пайне ӳстерес тесе пурин те ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Светлана Енилина ӗҫ укҫине саккуна пӑсса тӳленӗ тӗслӗхсем сахал маррине асӑнчӗ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫлекенсен 20 процентне конвертпа укҫа тӳлени паллӑ. Ҫакнашкал бизнесменсене тупса палӑртас енӗпе республикӑн Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствипе прокуратура тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫителӗксӗр ӗҫленине пӗлтерчӗ. Ҫитменлӗхсене ҫывӑх вӑхӑтра пӗтерме ыйтрӗ. Ларура Василий Чапаев, Андриян Николаев палӑкӗсене, ҫавӑн пекех Владимир чиркӗвне упрас тата сыхлас тӗллевпе хурал вырӑнӗсем йӗркелес пирки те калаҫрӗҫ. Проекта хула администрацийӗнче ырланӑ. Анчах та татса паман ыйтусем те пур. Михаил Игнатьев вӗсене регионӑн тӗп архитекторӗпе кӗске вӑхӑтра сӳтсе явма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Хулана тирпей-илем кӗртес йӗркере ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ. Вӗсене Шупашкарта халӑх итлевӗнче пӑхса тухрӗҫ. Сӗнӳсене чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнче хула пухӑвӗн депутачӗсем тишкермелле. Мӗнле улшӑнусем пирки сӑмах пынине Дина Кустова корреспондент тӗпчерӗ. Водительсем хӑйсен тимӗр лашисене курӑк ҫине те, ҫынсем уҫӑлса ҫӳрекен вырӑнсенче те, тротуар ҫине те хӑвараҫҫӗ. Уншӑн, паллах, штрафлаҫҫӗ. Анчах вырӑн ҫук пулсан автомашинӑсене ӑҫта лартмалла-ха? Ҫак ыйту паян кашнинех пӑшӑрхантарать. Ҫавӑнпа та нумай хутлӑ ҫуртсем умӗнче автомобиль валли хушма вырӑнсем тума тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫуртсен ҫывӑхӗнче кивелнӗ тимӗр урхамахсем темиҫе ҫул пӗр хускалмасӑр ларнине сӑнама пулать. Ҫавӑнпа та хулана тирпей-илем кӗртес йӗркене ку енӗпе улшӑнусем кӗртме сӗнеҫҫӗ ҫынсем. Вӗсем нумайлӑха пӑрахса хӑварнӑ техникӑсене эвакуацилес ӗҫе ҫирӗпрех тума ыйтаҫҫӗ. Малалла пуҫтарӑннисем хӗллехи тапхӑрта ҫурт тӑррисене вӑхӑтра тасатас, ҫавӑн пекех пӑрлак вырӑнсене хӑйӑр сапас, урамсемпе картишсенчи юра вӑхӑтра илсе тухас пирки калаҫрӗҫ. Управляющи компанисен ҫак ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрмалла, мӗншӗн тесен ҫынсен хӑрушсӑрлӑхӗ малти вырӑнта пулмалла. Кил картишӗнче илемлӗ те таса пултӑр тесен ҫӳп-ҫап савӑчӗсем ҫителӗклӗ пулмалла. Вӗсене пӗр тӗслӗ туса йӗри-тавра картапа тытса хӳме айӗнче лартмалла тума сӗнчӗҫ пухура. Хула депутачӗсем халӑх сӗнӗвӗсене ырласан тирпей-илем кӗртес йӗрке самай ҫӗнелме тивӗҫ. Шупашкар урамӗсемпе картишӗсем вара тасарах та хӑтлӑрах пулмалла. Терчӗ пур та, термен ҫук. Шупашкарти сусӑр йытӑсемпе кушаксене пӑхса сиплесе тӑракан Умка фонд халӗ хӑй пулӑшу кӗтет. Мальвина Петрова каласа парать. Хуҫасӑр выльӑхӑн та чунӗ пур. Этем чӗлхине пӗлменни кӑна вӗсене хӑйсен йывӑр шӑпи ҫинчен калама чӑрмантарать. Айӑппа ҫуралнисене, ҫитӗнсен сусӑрланнисене Умка пулӑшу фончӗ нумай ҫул ӗнтӗ хӑй хӳттине йышӑнать. Тӗрӗсрех, йышӑннӑ. Унччен тӑрантарса ӑшӑ вырӑнпа тивӗҫтернӗ ыркӑмӑллӑх кӗтесне паян хӑйне йывӑр килет. Ветеринари сыватмӑшӗсен умӗнчи парӑм 300 пине яхӑн тенкӗпе танлашнӑ. На сегодняшний день. Паянхи кунччен фонда пултарнӑ таран эпир пулӑшнӑ. Чирлӗ кушаксене, йытӑсене сыватма, усӑ курнӑ эмелсемшӗн коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн пирӗн те тӳлемеллех. Тӑкаксене саплаштарма йывӑр. Ҫавӑнпа та чӗрчуна тем пекех юратсан та, хӗрхенсен те малашне тӳлевсӗр ӗҫлеме пултараймастпӑр. Тара илнӗ ӑшӑ кӗтесшӗн те тӳлемелле. Волонтерсем тӑрӑшнипе пухкаланӑ, вӑл шутра хӑйсен кӗсйинчен те кӑларнӑ укҫапа ку ыйтӑва татса парас ҫук. В одной из клиник, например. Эпир темиҫе сыватмӑшпа харӑс ӗҫленӗ. Пӗринче кӑна пине яхӑн операци туса ирттернӗ. Машина айне пулса е чӳречерен ӳксе суранланнисене йывӑр операцисем тунӑ. Унсӑр пуҫне капельницӑсем лартса, имҫамласа сыватнисем мӗн чухлӗ. Пулӑшас тесе кивҫене кӗрсе кайнипе хамӑр та халӗ акӑ хупӑнасси патне ҫитрӗмӗр. Умка фондӑн интернет тетелӗнчи юлташсен шучӗ 9000 яхӑн ҫын. Ытларах вӗсен тӳпипе ку таранччен тытӑнса тӑнӑ фонда айккинче пулӑшусӑр сыхласа хӑвараймӑн. Унпа пӗрлех ача куҫӗпе тӗнчене пӑхакан чӗлхесӗр янаварсен шӑпине. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов. 1991 ҫултанпа Шупашкарта пирӗн ентешӗмӗре, паллӑ опера юрӑҫне Максим Михайлова халалланӑ опера фестивалӗ иртет. Кӑҫал вӑл чӳк уйӑхӗн 17-мӗшӗнче пуҫласа 21-мӗшӗччен пулать. Мӗн кӗтет кӑҫалхи куракана? Кун пирки фестиваль йӗркелӳҫисем каласа кӑтартрӗҫ. Опера уявне ҫулленех тӗнче шайӗнчи юрӑҫсем килсе пултарулӑхӗпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Ҫулсеренех Итали, Румыни, Греци, Канада, Китай тата ытти ҫӗршывсенчен Чӑваш Ене хӑнасем пухӑнаҫҫӗ. Фестивальте чӑваш, Раҫҫей тата урӑх ҫӗршыв композиторӗсем хайланӑ чаплӑ ӗҫсене кӑтартаҫҫӗ. 27-мӗш фестиваль Петр Чайковский ҫырнӑ Евгений Онегин оперӑпа уҫӑлать. Юрӑ-кӗвӗ уявӗнче чӑнах та тӗлӗнмелли чылай пулӗ. Чӑваш Ен сцени ҫинче Гаэтано Доницетти, Джузеппе Верди хайлавӗсем янӑрӗҫ. Фестиваль Мускав тата Европа театрӗсен паллӑ юрӑҫӗсене пӗр сцена ҫинче пуҫтарӗ. Уяв яланхиллех гала-концертпа вӗҫленет. Ҫӑлтӑрсен пуххинче Питӗрти Михайловски театрӗн солисчӗсем те, Мари театрӗн юрӑҫисем те, чикӗ леш енчен килнӗ артистсем те пулӗҫ. Тӗп дирижер нумаях пулмасть Шупашкара килнӗ юрӑ-ташӑ ӑсти Сергей Кис. Билет хакӗсем пирки те пӗлтерчӗҫ фестиваль йӗркелӳҫисем. Оперӑпа балет театрӗн ертӳҫи Валентин Федоров вӗсем кӑҫал кӑштах ӳснине каларӗ. Вӑтамран 500 тенкӗ. Укҫа ҫинчен сӑмаха тӑсса тата ҫакна палӑртмалла. Кӑҫалхи фестивале ирттерме Раҫҫей тата Чӑваш Ен культура министерствисем грант уйӑрнӑ. Ку пирӗн республикӑра иртекен уяв ҫӗршыв шайӗнче те тивӗҫлӗ вырӑнта пулнине пӗлтерет. Чӑваш кинематографийӗн пуласлӑхӗ пурах. Пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивальне пуҫаракансем ҫакна ҫирӗплетсех калаҫҫӗ. Черетлӗ виҫҫӗмӗш фестиваль ҫитес тунтикун Ҫеҫпӗл кинотеатрта уҫӑлать. Пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивалӗ 2015-мӗш ҫултанпа киноискусствӑра ӗҫлекенсене те, куракансене те пӗр чӑмӑра пуҫтарать. Хальхинче те ҫаплах пулӗ. Мӗнпур чӑвашсене пӗрлештерекен уяв чӳк уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пуҫланать, пӗр эрне пырать. Фестивале йӗркелекенсем ҫӗнӗлӗхсем тата кӗтменлӗхсем чылай пуласса шантараҫҫӗ. Конкурс программине пӗтӗмпе тӑхӑр документлӑ, ҫичӗ илемлӗ тата икӗ анимаци фильмӗсем кӗртнӗ. Унсӑр пуҫне конкурса кӗмен 12 картина тӑратнӑ. Калас пулать, кӑҫал Турцинче пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк халӑхӗсен документлӑ фильмӗн кинофестивалӗ пулчӗ. Чылай-чылай нумай ҫулсем иртнӗ хыҫҫӑн чӑваш кино та унта ӗнтӗ эпир тӑратрӑмӑр, хутшӑнма пултарайтӑмӑр. Ҫакна киноконкурс ҫакна кӑтартса пачӗ документлӑ тӗнче чӑваш сӑнлӑ, чӑваш питлӗ, чӑваш чӗлхеллӗ тейӗпӗр ӗнтӗ кино кӗтет. Ҫавӑнта эпир те хутшӑнтӑмӑр, вара унта эп ыйтрӑм, тархасшӑн ҫак ӗҫсене пирӗн кинофестивале хутшӑнма ирӗк парӑр-ха тесе. Вӗсем пире нумайӑшне ирӗк пачӗҫ. Эп ҫавӑнпа та сире ҫав фильмсене уйрӑмах курма сӗнетӗп. Курмалли-пӗлмелли вара кинофестивальте чылай пулать. Пӗтӗмпе кинофильмсене 18 номинаципе хаклӗҫ, ачасене мультфильмсем кӑтартӗҫ. Кинофильм авторӗсемпе вара тӗлпулусем, ӑсталӑх класӗсем иртӗҫ. Вӗсемпе Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче кино тата электронлӑ документацисен архивӗнче, ҫавӑн пекех Ҫеҫпӗл кинотеатрта тӳлевсӗрех курма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Пӗтӗм тӗнчери чӑвашсен Асам кинофестивалӗн ытти ҫӗнӗлӗхӗсене тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра сӳтсе явӑпӑр. Ӑна эсир кӗҫнерникун ҫӗнӗ хыпарсен каҫхи кӑларӑмӗ хыҫҫӑн курма пултаратӑр. Кун пекки халиччен пулман. Пӑр ҫинчех баскетболла выляҫҫӗ. Ӑмӑрту ирттерме Шупашкар Арена пӑр керменӗнче ятарласа паркет сарнӑ. Пуҫласа ҫӗнӗ баскетбол уйӗнче Шупашкар хурчӑкисемпе Екатеринбургри Уралмаш каччисем тӗл пулчӗҫ. Раҫҫей чемпионатне ирттерме Чӑваш Енре пӗтӗм майсем пур. Ҫакна Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртнӗ баскетбол вӑййи тепӗр хут ҫирӗплетсе пачӗ. Халиччен ҫакнашкал вӑйӑсем маунтинбайк центрӗнче е Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн спорт залӗнче иртнӗ пулсан малашне 7500 ҫын вырнаҫмалӑх пӑр керменӗнче пулӗҫ. Пӗтӗм тӗнчере ҫакӑн пек пысӑк спорт керменӗсенче кашни спорт вӑййи валли ҫакӑн пек паркет илсе баскетбол вӑййисем, волейбол вӑййисем ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак тӗнче опытне пӑхса ҫакӑн пек вӑйӑсем Раҫҫей чемпионат вӑййисене ҫакӑнта ирттерме палӑртрӑмӑр. Баскетбол ҫинче кӑна чарӑнса тӑмастпӑр. Пирӗн кӑҫал декабрь уйӑхӗнче Раҫҫей чемпионатне регболпа ирттересшӗн эпир. Вӑйӑ пирки калас пулсан командӑсем пӗринчен тепри аван хатӗрленни тӗлпулу тӑршшӗпех курӑнчӗ. Ҫавӑнпа кам ҫӗнтерессине вӑйӑ пӗтичченех чухлама та йывӑрччӗ. Шупашкар хурчӑккисем те, Екатеринбургран килнӗ хӑнасем те ҫирӗп ҫан-ҫурӑмлӑ 2 метр ҫӳллӗш каччӑсем пӗрин хыҫҫӑн тепри пӗр-пӗрин ункине мечӗк ҫапса кӗртрӗҫ. Вӑйӑ питӗ интереслӗ, чуна ҫӗклет, питӗ лайӑх, куракансем нумай килнӗ, чӑн-чӑн шоу пулса иртет. Шоу тени чӑн сӑмахах пулчӗ. Вӑйӑ ҫав тери кӑсӑклӑ та хӗрӳ иртрӗ. Шупашкар баскетболисчӗсем ҫаврӑнӑҫуллӑрах пулчӗҫ. Вӗсем 78-73 шутпа мала тухма пултарчӗҫ. Кунта спортсменсем ҫине тӑрса хатӗрленни те, куракансем хавхалантарни те, пӑр ҫинчи ҫӗнӗ паркет уйӗ те пулӑшрах пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Ӑшӑ е сивӗ шывпа, ҫутӑпа, кӑвак ҫулӑмпа усӑ курнӑшӑн тӳлеме халӗ малтанхинчен ансатрах. Перекет банкӗ сӗнекен смартфонри хушма кӑларӑмпа усӑ курмалла кӑна. Ҫӑмӑл меслет халӑхра анлӑ сарӑлнине кура чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен банк тепӗр ҫӗнӗлӗх кӗртрӗ. Тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлар, тепре тӗл пуличчен. Ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул тӗлне Перекет банкӗ парне хатӗрлерӗ. Республикӑра пурӑнакан кашни ҫын коммуналлӑ ырлӑхсемшӗн тӳленӗ май пирӗн банкран ятарлӑ парнене тивӗҫет. Калӑпӑр, илем салонне е пӗр-пӗр клиникӑна кайма, аптекӑра эмел туянма ҫӑмӑллӑх паракан купонсем лекеҫҫӗ. Акцие хутшӑнас тесен Перекет банкӗнче ӑшӑ е сивӗ шывшӑн, ҫутӑшӑн е кӑвак ҫулӑмшӑн тӳлемелле. Саплашнӑ хыҫҫӑн сирӗн алра икӗ квитанци пулмалла. Кашнинче пин ҫурӑран ытларах тенкӗ панине ӗнентерекенни. Унтан тӳлев хучӗсене банк ӗҫченне кӑтартса парне илмелле. Ырӑ кун, сирӗн патра акци ирттернине илтрӗм. Икӗ квитанци памалла терӗҫ-и-ха? Ҫапла, тӗрӗс. Тивӗҫнӗ купонсем ҫур хакпа ҫӳҫ кастарма, пӗр-пӗр харкам сыватмӑшра сипленме, эмел туянма, сывлӑха тӗрӗслеме май параҫҫӗ. Раштавӑн 31-мӗшӗччен валеҫекенскерсемпе пушӑн пӗрремӗшӗччен усӑ курма юрать. Тӗплӗнрех Перекет банкӗн сайтӗнчи «Сирӗншӗн пайталлӑ» уйрӑмра вуласа пӗлме пулать.